Yang. Saman. Susya yang. Na nagpa-regards ni mo yang si Pidring kunong pangan. Lulu daw, Pidring. Koy! Kinsa mo na Pidring, rigal. Kalabad sa to. Magdugang ng kwataong ukura. Rigal. Apa, ngan sa latigo. Ako sa to, kinsa ng latigong nga. Ang sagit daw, yung na nag-comment daw, yang basig vertigo. Usang latigo yang? Sabi vertigo. Ngan lang nag-vertigo nga. Kabaw sakit mo na. Wag mo latidur. Tirador. Di kailan vertigo. Pidring. Uy, Pidring. Ay na pag sumuk-sumuk sa kinabuhi. Kung pondo ka, Pidring, ay katiguang na ta. Wa na tayo, kuha na ng rigad. Way rigad. Pondo ka na, Pidring. Pidring. So, pondo ka na. Gadugang na kaglabad sa kong Pidring ka niya. Kuha na ko, panahon na ng mga Pidring, ay mga kinsa pa na niya. Di na ko. Shout out sa mga Pidring. Pidring. If you want a lady. If you want a lady. Don't ask me to be your girl. Don't ask me to be your girlfriend. Don't ask me to be a friend. Girlfriend. Because I have a headache. My headache. I don't need you anymore. I don't hate it anymore. Huh? I don't hate it anymore. I don't need you anymore. I don't hate it anymore. Don't disturb my life. Don't disturb my life. Because I love my life. I love my life. Without you. Without you. Vertigo.